Amasapen in tuni kho Impact TV Kuki Channel na ve jouse, keima Joy Khongsai in kahin lemu ve. Tuni kho Chipin Thei Talk Show a ina kihoulimpiu diuva na kigong chu hile, tuchung Chandel District level a Chavang Kut ana kibol a chu, Miss Kut title hin mu ho toh chun kihoulim dinga ana kigong hin, hijongle vangset umtah in, Miss Kut nu toh first runners up nu hi ahung thei tapon, chule hichea kasei be nom kit khat chu hile, hitabang talk show kibol ahiloule platform kinei hi eiho nam sunga dinga mi hetthei ho tahlangna, min ihet be na diu le ikhantou be na diuva kigong ahin, hiche tabanga kikouna imu hi eiho dinga jong phatchomna tah ahi ti chu mipin ihet be diuvin katemin, chule minu mipa ho koma jong katepna nom chu, ichate ho hitabang platform a jao hi eiho dinga vangphatna, eiho dinga min ihet be nau, eiho malam hinkho dinga machalna tah hi dinga kigong ahi jeh in, hiche tabanga hi panlah ding thase pou tin, tosot jing ute ti chu, kipatna pena mipite ho kahin tepna nom hin tin, ahipi chu hitale tunia hi kihoulimpi dingin studio a hin, Chandel District level a Miss Kut a second runners up hinla Vahhoichong Haokip chu kakoma um tan, tunia hi ama toh kihoulimna nomtah chu ina vetlhah diu ahin, amasapen in ama studio a lemna ana nei u hite. Kipa ume. Ahile tuhin, Vahhoichong jong ina lem tauvin kihoulimna chu ana maban jom u hite. Kipa ume, Vahhoichong Haokip, tuni khoa hichelai muna naloi teni hung hijongle nangma nahungin, kakounau nahin subulhit in chule, Impact TV te, Kuki Channel te thakhel in, nangma nalolhinna chunga ken jong masapen in kahin kipapina kahin phong e. Kei jong kakipah e. Ahile kihoulimna kipat theina dingin, min nahe chu tamtah um tante na hijongle, nangma nachanchin kiphonna, nahin nei thei dem? Kei min Vahhoichong Haokip, Gangpijang khoa pat kahin, kapa min Ngamsei Haokip, kanu min Hatjalom Haokip, chule ucha sagi kahi uvin, kei anga channa kahi e, kakipah e. Kipa ume, ucha sagi lah a anga channa na. Insung inkol hingtah chu nahiuvin. Ahile, tuhin kihoulimna banjomna dingin, nathemjilna, naneo a pat a, hoilai lai ipi school a nana kai ti ho, neokhat nahin sei thei dem? One a pat 10 chan chu kakho uva na, VM Nazareth na kahung kai in, 11, 12 chu TG Higher Secondary School chu, chulai a Olam Balen na. Ban le tua hi, tua hi DM College a BA third semester kasim e. Oh, kipa um lheh jengin, themjilna lama jong, sangtah nana gei tan hile, tua hi Miss Kut langa hung lut kit le hen hitabang, beauty pageant ahiloule Miss Kut ti ho tabanga hi, naneo a pat a thanopna nanei ham ahiloule, nalet nunga hi tabanga hi jao dinga nahung kigot ham ti jong chu neokhat nahin sei thei dem? Chu hi kaneo a pat kana gel kha pon na. Beauty pageant hi YouTube mo jong kana ve jong ve, kave kha pon ahinla. Ningkum a chu kanu neo toh kapa neo na. Chulai a kanan venga amateni in ahin tepna sponsor dinga ahin ti. Chai kona bouseh chu kahin het ahin Kut kiti ho jong hin kana jao kha lou ahin na. Kakho uva kabol u ti thei lou ahi. Kapotdoh jong kapotdoh behseh lou ahin, achomlam tah sei dinga chu hi kaneo a pat kagel ana hipoi. Hipoi. Kipa um lheh jengin ahile, naneo a pat nagel jong ana hipon na. Ahile chu hi, ipi hung ti le hitabang beauty pageant hoa hin nahung jao thei a, Miss Kut title chan gei a nahin lah thei ham ti jong chu neokhat nahin sei thei dem? Chu ningkum a kanu neo toh kapa neo hin eiti manin, ken na sponsor na inge na, dingin ne, Saikul Kut na chu na, cha chu dingin ne, ana kigong in ati ahin, chai kona chu kahung pan ahin, chule chu kalolhin nau hi, keima thepna vang ahipon, Pathen jal ahi, kakipah e. Kipa um lheh jengin ahile, nangma hi nahin sei dan toh chu nabah le, nu le pa sei ngai tah nahi di dan hi na, nanu le napa neo in jao in nati le, naneo a pat a nathanopna na, ana hilou vanga chun hung jao jeng thei chu kahin kipapi lheh jengin, nu le pa sei ngai chu alolhing tei e ti chu nang chunga pat in kimu kit thei in ahile. Hitabang, kitetna ahi na, kitetna kiti le, beauty pageant chu naneo a pat a vang nana thanom poi hijongle, tu chunga Chandel District level a Miss Kut, second runners up title nahin lah tailou a na. Hitabang hi masanga nana jao kha ta am ahile, nana jao le ipi pi a nana jao a ichan gei lolhinna nana nei am ti jong chu neokhat nahin sei thei dem? Chu hi ningkum a Saikul Kut na chun kajao in na. Chule Miss Kut title kana kila e, kana kisan e. Kipa um le, ajing in, ningkum a 2017 block level kut na Miss Kut chu, nangma na nahi dan hin na, avel in kahin kipapi kit e. Ahile, tuchung kut a title nahin lah na chunga hi, ichan gei a nalunglhai am ti jong chu, neokhat nahin sei thei ding ham? Ichan gei a lunglhai ti chu, iti ham kakipah in na. Ichan gei a kakipah vang chu kasei thei he kati dan chu na. Pathen hi aloupi in ama in itaona ho eisanpeh jing uvin. Pathen aphat lou hile chun, iti ham, ningkum a Miss Kut kana lah vang a chu, tu chunga hi ima title te ho hi eipeh lou ahile, kijumson a jong min na, eilahpeh thei kei ni imacha gel hih jong lang na. Hijeh chun, Pathen apha in kei kijumso lou hi la, chule, ama in phat thei, hichan gei ahin boh jeh in ama chunga ama amin kathangvah e kati nom e. Kipa um lheh jeng in, nasei chu adih mama jeng in na. Pathen phatna jal a nang jong, block level a Miss Kut title hin la khat chu district level a gajao a chu imacha hin la hile chun, nang dinga jong chu jachatna thei tah chu hi di hin na, hijongle, chuchu hitapon Pathen in nalungset jal in, nang taona hat jal in na, lolhinna chu nahin nei tan ahile, Taona chu na, kei kiusah hilou in, ka inkote ho, ka khosung mipite ho, taona eimanpi hi atam e. Nang taona hat jal nati in, hijong chu ahi nai na, ahivanga ka inkote ho, chule, eingailu a ka sopi cheng na, amaho taona vang jong ahi kati na. Adih e nan, kipa um e nin correct chu na. Nangma seh hilou in, nangailu jouse, taona hat jal in ti taute le na, lolhinna chu nahin kimu tan, ahile tua hi, district level, block level a nahung kipat ahin na, block level a nahung kipat a, Miss Kut title nahin mu a bana, district level a nahung jao kit a, second runners up nahin lah kit ahin, ahile tua hi mabana hi, Miss Kut langa gasei dinga chu hile state level ahitai na tua um hi. Ahile hiche dinga hi, panlah ding tua nalunggel dan ahi na, panlah dinga nakigo nam ti neokhat nahin sei kit thei dem? Hiche hi kaneo a pat kana gel ahilou vangin, ningkum a kahung jao a kona chun na, hiche hi Pathen in eipeh talent ahi tin kakilah in na, chule hiche mabana tai, beauty pageant ahi na, ti jao ding hi kathanom tho in na, chule, ka khosung mipite ngailutna jong kachang in amahon jong kataona kaman ding u le, khovei teng le state level a na, kabon chang kei uva kasat ding u ahi ati in, Pathen in phatna sa a damna te ho eina pe uva le state level te hi khovei phat le katet dingin kagingcha e. Kipa um lheh jeng in, nakho mipite ahin, chule nalhang mipiten jong nahin kineppi tei diu katahsan in na, block level a, Miss Kut khat na nahi tah jeh chun, tua nalungtup, tua nahin sei banga chu state level a nahin tetna dinga jong, nalhang mipi, nakho mipite ho support na nachan chu mi vangpha tah nahin na, nang jong, nahung lolhin tei ding jong kinem u hitin, chule, nakigotna a jong, Pathen in nahin panpi jing in tin na. Ahile, maban ga chan le hen tua, tuchung, Chandel district a, district level Chavang Kut kimanna ahi, nang vet dan a na, nang chu, screening nga pat hi hen lang ahilou le, na um jing ahin na, Chandel district level a Kut kimanna ding thu chu nang nahet ding ahin, hiche sunga hi, nangin nang dinga kasei hi na, nop nasah ahilou le, hoi nasah, ipi um a chule, hoilou nasah na kikhel thei le nati ipi um am ti jong chu neokhat nahin sei thei dem? Tuchunga Chandel Kut na ken kadeisah pen chu ahile, contestant jouse na, mun khat na i umsah uva, hiche kadeisah e, hiche, ajeh chu keiho le keiho kikah jong kingailutna apung in, kilungsetna kihetthem tona jong apung in, hiche kadei mama jing in mabana jong hiche tabanga um ding kadeisah in, chule deilou tile, iti sei ding ham, keima gel dan a kadeilou tile, eiho Kut sunga hin ju langa ahilou le, khamna thei jat chom chom a kisah ngolna aneilou in. Tichun loupi tah in ipu ipa teuvin idalhah peh u gou te ho hi domsang u tin, kilungkhat tah a panla ding in joh katem nom e. Kipa um lheh jeng in nasei dih mama in ken jong kandoh lona chu, chu chun seidoh le tia kandoh ahin na, kanbol mong mong hi ahile. Nangma nasei banga chu, Miss Kut kiti hi, hitia kitetna a igajao a, sum, title ihin kilah a, sum halkhat ihin mu a, chuchu kichai hipon na. Nangma nahin sei banga chu hitia Miss Kut ho sunga jong chu, kilungsetna, kingailutna, na chule, koi chu koi ham ti kihettona ahile, personality development dinga jong kigong ahin na, chule, khonung chan geiya dinga, hitabanga chu mipi lah a dindoh phat le, mi toh kivop ding dan na, tiho kihilna a, inei thei pau chu, kan kipapi lheh jeng in, chujong chu, mabana jong hiche sanga hoi jo le pha jo a mi toh, hetthemna ahilou le, mi lah a lhat dan jong nahin het be cheh ding katahsan in, Kut committee ho chunga jong hiche jal jong chun kipa thu kahin sei in, chule tua anina a nahin sei, eiho nam sung hin Kut bouseh kati poi na. Thil khat program len khat ibol phat u le hin, ju ahilou le khamna thei jat jat bol a, chuho jao lou le hin, program ho hi kibol thei lou dan a igel pau hi, pohna um lheh jeng in na, keima satah jong chu kana pona jin, hiche jeh tah a jong hi, aching thei dom, ahan ho ilah uva dinga, mi lah a lha dinga kidei tah tah ho jong hi, mi lah a jong lhat nom talou a na, hiche ho umchan ja, mi tampi um hitan, hijeh chun khangthah ten, kithah gel u hitin hiche ho tobang hi, aum louna dingin, hatah in kiham bol leu hen ti chu ken jong, nangma naseina bana chu kahin banjop hin tin na. Ahile tuhin, Miss Kut, Saikul block level a, Miss Kut jong nahin la tan, chule, district level a, second runners up jong nahin la kit tan na, tua hi mi het chu nahi mama tai na. Ahile tuhin, eiho lah a jong chu gasei dinga chu, film langa jong ahilou le album langa jong director, producer tampi inei uvin na, hiche ho tobanga hi, min nang jong chu, mi het khat nahi tan, namel jong hoi in, nadong jong hoi in, chu hi, hijeh chun actress dingin na, pan la dingin nahung tem u le, nangin ipi ti na nadonbut dem? Hiche hi, ningkum a mi het thei a na, Kut na Miss Kut title jong ana kilah kha phat chun, min jong ana tem tan na, ahivangin, kanu kapa te jong anom pon. Chule kei jong, chilang a hin kalunglut behseh poi kati nom e. Oh, kipa um lheh jengin, hijongle vangset um tah ti ding hin tin na, film director hilou producer ho, langa dinga chu vangset um tah hitai na. Hitobanga, pan la lou dinga nu le pa ten jong, pan la ding naphal lou a, chule nang jong nakigel thei lou chu hijongle, nang jong, lam khat a che nahin, chilanga jong chu napan lou jong chu akhoh nom deh pon na, napanna langa chu, phatea napan pou le chun, kipapi na um thotho in ahile, tu banchal hitin, tuchung, kitetna a nahung jao a, final round ti taute na, round of five a, question answer round a, question chu nangma nahin doh u question chu ipi ham ahilou le, nangin ipi ti na nadonbut nam ti chu nahet nalai le, neokhat nahin sei thei dem? Chea chu ahin doh chu upa u neo ahi in na, ahi, ken kakilah doh chu. Aman ahin doh na chun pasal ipi tobang mi nadei em na, ji dinga hi hen na. Itobang mi nadei em, chule ipi jeh a ham ati in na. Ken kasei a chu, pasal ken kadei chu ahile mi pengthah mi, Pathen he mi na, kadei e, ajeh na, ajeh chu pasal Pathen jao lou chu pan na vei ahi e kana ti e. Oh, kipa um e, ahoi lheh jengin nadonbut dan jong chu, chijeh a jong chu, second runners up chan gei a chu lolhinna nahin nei hite inte ti chu, katahsan in ken jong na. Ahile, Chavang Kut kitetna ho a hi, Miss Kut kitetna ho a hi, akilhan dan hi, nang gel dan a hi ipi ipi kive tia nagel em, nang jong chu ajao khat nahin screening a pat a hi judge ho hin ipi ipi hin vet u ahi tia nagel em? Chea hi kei gel dan a avet u chu na, number one a catwalk na, chule, body structure jong na, chule, thusei thepna lang na, chilang chu thum hi kei het dan a kive kati nom. Kipa um lheh jengin, akhoh cheh, apoimo cheh, ahin vet u hin na, judges ho chun ahile, chuho jouse chu, nang chunga chu gun ti taute na, chu quality chu jao jeh a chu nang jong chu, lolhinna nahin nei hite intin, kipa um kit in ahile, abana hi, hiche tobang, beauty pageant ahilou le Miss Kut ibol u hi, Chavang Kut na na. Hiche tobang hi nangman, nangin itobanga aphachom e tia nagel em? Chi aphatchom, beauty pageant phatchomna hi atamin, tulai a thing patna sei dinga hi beauty pageant jeh a jong hi mi jong hung kikhom tam ahin, chi jao lou hile, kei gel dan in jong mi kikhom tam behseh pon tin na. Chi jong chu aphat, mi ahung tam, chi jong hi aphatchomna ahitan. Chule, chi hi eiho aphatchomna hi, keihon jong, ka talent u ka show thei u ahi na. Chi talent kanei teu hi, chilanga talent, keima tah in jong beauty pageant lang hi talent, ka talent a kakila ahin, chi jong hi ka show thei uvin, chi platform um talou hile, ken jong talent chu mohseh a kakoi ding nga um hi tan na, chi jong chu aphatchomna ahin, chule, chilai a, beauty pageant kilhen a jong hi, iti sei ding ham, ipi ham, ipi ti ham, personality development na, chi jong hi achal in, chule king, mun chom chom a nungah hoi inei ti ho jong hile na, hung kisukhom in, iti ham eihon jong mu thei in aum in, hicheng hi kasei nom e. Kipa um lheh jengin, point hoi tah tah ana hin pe in na. Hiche tabang langa thanom ho dinga chu eiho chun platform dang inei be pouvin na. Miss Kut ahilou le, beauty pageant ho ga sei dinga hi eiho hin inei u hi Miss Kut bou ti thei hi na, Miss Manipur ti ho a la eiho chu kijao jong le chun kilhing jou behseh lou hi na. Hijeh chun, hitabang platform inei u hi, nungah melhoi, aching athem eiho chilanga dinga thanom ho dingin, mun hoi tah na, platform hoi tah ahi ti jong chu, nangma kamcheng a pat na jong ija doh uvin, chule mipi jong nom cheh dingin ka tahsan in na. Ahile, abanin, tu chunga hi District Kut hi jong le, sangtah a kibol ahi na, thupi tah a. Ahile, hichea na jaona a hi, hichan gei a hin lolhinna hin mu nge tia na kigel am ahilou le, tua hi lolhinna na hin mu a hi, hiche sanga kana bol hoi joh cheh thei ahi tia jong kigelna na nei am ti chu neokhat nin sei thei ding ham? Hiche hi, sei dingin, hiche sanga hoi jo ka mu ding ahi ti jong kati pon, hiche sanga nem jong ka mu ding ahi kati pon na. Title khat vang, khat beh vang chu ka lah dingin ka kinem in ajeh chu kei jong, kei jong, keima tah jong ka tao a, chule ka khosung mipi te hihen, ka insopi u le nao cheng ei taopi ahin, ka taonau hi Pathen in amo koi lou ding chu ka tahsan in, keihon jong ka taonau ka tahsan in, Pathen in Matthew a jong asei in, na tahsan nau an ka mu jing cha jong le ka sanpi ding u ahi ati banga na, tahsanna ale dan dan chu na, keihon jong ka tahsanna bang chat neuvin Pathen in eipe uvin ka kipah lheh jing e. Kipah me. Ahile, tahsanna seh seh a jong chu lolhing lou ding ahin na. Nangma kigotna jong chun an poh ding ahin na. Thil khat chu kitahsan ta hen lang kigong hih beh le chun kilolhing jou lou mai thei in, hijeh a chun na lolhinna ahi, tahsanna jong hin, taona jong hin, chule nangma kigotna jong chu, chu chu kigom a, nahung lolhin ahin na, ahile, hitabanga hi, na lolhinna hi, na kigotna dungjuia chu ka mu ahi tia lunglhaisel a na um pa chu, ken jong ka hin pahcha in. Ahile, tuhin melhoi kiti le donghoi kiti hi nangma mudan a akikhetna um nasa am, akikhetna um le ipi ham? Keima gel dan in melhoi kiti toh donghoi hi akikhetna aum in, akibahna jong chu atam in na. Ahivanga akikhetna gasei dingin, donghoi iti teng le body structure lang ahi in na. Adong ti teng le, ama in itiham atahsa poh dan na, asan dan hihen na, chu chu donghoi, keima gel dan ahi in, chule melhoi iti teng le, amel kiuseh hita louvin, aumchan personality hihen na, chule achonchan ho, abona inner beauty jong na, hung jao e kati nom e. Kipah um lheh jengin, melhoi le donghoi jong chu, nanga kona jong chu achom chom, chule achom chom hi vanga chu kisei khom jing na, akibang jong hi, ahi chu ihedoh kit tauvin ahile, tuhin thudoh chom beh khat ga kidong kit le hin, nang hi, chi Miss Kut lang seh seh hilou a na. Chi talk show ho tabang ahilou le, media langa hi na ipi pi a na pan kha tam ti jong chu neokhat nin sei thei ding ham? Miss Kut seh seh hilou a ka pan kha chu khat aum in, chu chu chilai Impact TV mama anchor a khat toh ka pan kha e. Kipah um lheh jengin, mipi te hon ihet diuva ka deisah chu, nungah Vahhoi Chong Haokip hi, Impact TV Kuki channel a kibol Chipinthei Talk Show a jong host ahi e ti chu, mipi te hon hetna dinga chu chi thudoh chung kidong hin tin chule, hiche jal jong chun, Impact Family, Impact TV Kuki channel family ahin Vahhoi Chong, nungah Vahhoi Chong hi, hijeh chun avelin ama chunga kipa thu kahin sei kit uve. Ahile, Chavang Kut hi ipi dinga, Chin Kuki Mizo hilou, Kuki Chin Mizo te hin chi Chavang Kut hi, hitabanga hi thupi a hi iman khoh khoh ham ti hi, nangma gel dan nahin sei thei ding ham? Chi keima gel dan a hitabanga thupi a iman u na. Chi tile ipu ipa teuvin eidalhah piu chonchan na, hin dan te ho hi, eihon jong tu khanga iman lou le, ti ham, tu khanga jong hi amang cheh cheh tabang in aum in na. Chi hi ibol jom peh lou va hile, khatvei teng hung mang ding na. Mite vetset le, mite musetna i um thei uva hin, chi jeh a chu thupi tah a iman u ahi kati nom e. Kipah um lheh jengin, ipu ipa te hon Kut, Chavang Kut ahilou le, Kut hung kiman panna thusim hi, isei teng ule hin, chi chan a hung kipan ahi, chi kum chan a hung kipan ahi ti chu, tua iman pau state level Chavang Kut vang hi akisei thei nai na, hijongle, Chavang Kut mong mong, Kut mong mong hin man pau hi, a history chu, hichi lai chat a hung kipan ahi ti hi isei thei pouvin, chi jeh a chu. Chu chu na. Kut hung kipatna hi kei gel dan a, keiho khoma ama hung kipan in kahe e. Ajeh chu, Sonthong ka khu ana phutdoh phau na, keiho khu. Ama ana phutdoh ahin, ama in, ana man, ama in keiho khu, Gangpijang khu a in a. Ana man pan in kahe in, chun keima hetna kati ahin na, kasei khel lai leu nei ngaidam uvo. Keiho khu a hung kipan a kahe. Kipa um lheh jeng in ahile, nangho khu ti chu Gangpijang khu a hi, kut hi hung kipan ahi ti jong chu tunia ken kana het lou hin na thengtah a sei dinga chu, tunin kahin hedoh in adih ham dihlou ham vang chu kahe pon na, nangho khu a dungjuia chu kisei tele. Ahijongle, chuchu, hiche khang a pat a, khanglui lai pat a ihin nei u hin, chule, hiche bol lona u hi, hitia tu khang a chu nungah melhoi kilhenna ahiloule, kisuhhalna, na, lasah lam ti ho ihin man u hin. Masang lai a, ina bol dan u chu lekha jong tamtah kisun in, ichon ikhan u, hetna, tahlangna nikho ahiloule, ipi ti sei da, aching athem, ahat apao ti taute na mo khang a chu ahat apao ho tahlangna nikho ahiloule, Chavang Kut iman pau jong hi tua hi, Harvesting Festival itiu hin na, igo, ilhoga ho lhunna a, kipa gol nop pa chu ahin, hijeh chun, hiche tabang hi, lhoga kitile chang le mim itu ho pa chu ihon hinna a inei u chu chu ahin, chuchu umlou le chun ihin lou diu hin, hijeh a chu thupi tah a man thei mong ahi ti chu, ken, kahin belap hin tin na, nahin seina bana chu. Ahile, abana kut ihin man nauva hi, pha nasah dehset na. Bol jom jing dinga nadei, ipi ipi um am ahiloule, kut kimanna a hi lahdoh thei ipi ipi nahet nam nangma gel dan nahin sei thei ding ham? Hiche hi atam in na, sei dingin atam in hinla khat le ni sei leng na. Tu chunga state level a chu kajao lou vangin YouTube a kamu in na. Pu Chon Pa Chon ho atho u tile, like, sil kongkal chop ho na, sil achop ho cho chu na, sil kal. Chong chu kamu in kadei mama jing in, maban teng le cho jong chu bol jom u hen lang chule, ti sanga hoi jo le pha jo tile, like, kangkap ti ho na, pu le pa te ho ana kichip ji, kichipna jat chom chom cho jong chu thah po be leu kati nom in. Chule keima opinion a kadei khat hin share leng na. Kei gel dan a hi in khat um hen lang, in khat tabang hi, bi in ham khat tabang hi, Sangai Festival ho tabang, sah ji ho tabang khun, sao hen lang chule, eiho jat pon ti ho hi na, jat nam ti ho hi, tah u hen lang chule, a name plate pum in na, a min u ji ho hen lang na, tah u hen lang, bill ba hi hen, pi jouse hi le, abon in, hiti chun tah u hen lang, mipi te ho, ave nom chan in, ave ding khun na, koi u le, kadei sa ji chu tu, ahung tua, hung khanglen, keiho a pat na, anei lang se hin na. Ponve min ho hi hen, ipi jong le, atam tah khet lou a um ta na. Chuche a chu, chapen chu kadei sa e kati nom e. Kipa um lheh jeng in tua nahin sei jong chu ahoi mama jeng in na. Hitabang a, eiho hin, tu khang a, khangthah ho hin, atam jo het lou ahitai na. Iti sei dia, pon jem min ho jong, kei tahbeh in jong kahe poi, chi thang nang hin, chi Saipikhup hin ti ho, halkhat khat chu kihe nai nai jong le, agil jong kihe tapon ahile, hiche jem hi ipi a pat a hung kipan ham ti ho jong kihe tapon na. Hitabang nasei tabang a chu, Chavang Kut iman teng u le hin, hitia chu, eiho masang lai a, in, Kuki te in ti taute na. Hiche adih chat pa chu, kisa hen lang chule asunga thil um ho jong chu, Sangai Festival ho tabang a chun, kibol ji hen lang. Chuchu isei le hin, kan geldoh kit khat chu, chi Churachandpur langa Chavang Kut kimanna ji a chu ana kibol ji dan in kahe in na. Hiti ho tabang hi chilai seh seh a chu hilou in mun tina iman nauva hin, kibol ji le, mipi te hon jong thil inei ho hi, pu gou pa gou ho hi na. Ihon jong chin jing na inei diu chule, ihet jing na diu ahi ti chu nangma sei bana ken jong kahin belap kit hin tin chu jong chu ahoi lheh jeng in. Ahile hiche, kut iman nauva tua, ahoi isah ho hin sei tan na. Chua hi hoilou isah lahdoh thei, nangma gel dan a chi, ahoi behseh pon kibol ta hile, dei um e ti ho tabang, nangma gel dan um le, umlou jong le khoh poi na um le kati thu hi nahin sei thei ding ham? Kut manna a hoilou kasah. Chuti a hoilou jong chu ahi dih pon. Chilang chu ahi poi, kim nomna jo ahi in na. Maban teng le, kut hi ahi thei chan in, Agai pen in pung 11 na ti ho vel a kichai le kati na me. Ajeh chu keiho contestant ho jong dapsa tah a kitho jeh ahin na. Chuti jeh a chu ahithei le kimapat hen lang kimachai le kati na me. Adih le jeng in, Chavang Kut iman nau hi phalbi lai hi na, ihet diu chu phalbi lai hin hichea gei tah tah a iman teng ul jong le chun Miss Kut contestant ho dinga chu ahahsat di chu akihe mama in hijeh chun phat jong tu chunga chu Chandel District level a Kut chu ga vet le chun pung 2 langa kichai hi na, chu tabang chu phat chu akichih lou aum jeh a chu, akisuhmo themkhat aum jeh a chu, hitia chu hung gei sang hi di jong katahsan in abol mong mong jong hilou mai thei na, Kut committee hon jong. Hijongle chu tabang chu kichih theina nei u tin aban teng jongle sanga hoi jo le pha jo a ibol diu chu mipi te ho hin, chule Chavang Kut committee ho koma jong ngehna nei u hitin. Ahile tua hi Chavang Kut hi state level a jong khat akimang in na. Ahile district level a jong, district level kiti vang chu district jouse a imang deh pouvin district themkhat a hin imang uvin. Hiche ho tabang iman u hi nangin apha e nati am ahilou le, aphamo e nati am ahilou le, aphamo e nati le, hiche tabang hi ipi ti bol a pha nasa am ahile, apha e jong nati le na. Ipi ti kiman le tia nagel am? Hiche hi ken apha e jong kati poi, aphamo e jong kati poi, ahivangin kalunggel hin sharing e na. Kasei khel a hile nei ngaidam uvin lang. Kei gel dan a vang mun khat seh a na, state level a kimang, state level a hi um hen lang, mun khat hi hen lang na, thupi tah in kimang khom hen lang, mun tina hung kisukhom ding chule beauty pageant limit jong hi, like, tua hi 20 tabang ahi, 20 ham khat ahi, alhangpi a na, 30 ham khat na, hi hen lang, chule hiche iman nau jong hi mun a strict khat, boundary hoitah um khat hi hen lang, chule security guard na, exit toh entrance um hen lang, exit na chun security hon, hiche, kasei khel a nei ngaidam uvin lang, ju don them, khamna thei nei ho na, lutda sah u hen lang. Tichun mi atam lhom chu athupi tapoi, thupi tah in aum cheng se chun na, pu chon pa chon te ho kive hen lang na, thupi tah in kimang le kati nom e. Kipa um lheh jeng in, nasei jong chu nangma gel dan ahin, ahoimo pon na, ahoi lheh jeng in, chule state level seh seh a iman u le, aboina kit khat chu kei lang khat sah hung pang ta ding in a. Debate tah ven chomkhat hung kinel ta di le hen. Hiche tabang state level a mun khat seh seh a iman di ti teng u le hin, igam u hi aneo e ti vang uva chu, eiho dinga chu ga che le le na chu hah tho hin na. Umdan chu Chandel district a chun um tai ti leu hen. Kangpokpi district ho, ahilou Tengnoupal district ho chu anai tho nai te, Tengnoupal ho dinga chu na. Kangpokpi district ho dinga chu themkhat hung gamla jep kit in ahilou le. Kangpokpi district a chu state level koi kit u le chun chu Churachandpur lang ho, na Chandel lang ho dingin chu hung gamla kit in ahile. Mipi te ho, ajao nom tah tah ho dinga chu aboi kit in na. Ahile, hichu kei gel dan a chu na, hiti chu ahung gamla teng le, iti ham, Kut angailu mong mong, pu chon pa chon ten, pu le pa te in adalhah peh u gou te ho na, ahet nom na le, het be nom mong mong, chuti teng le chun, het be nom mong mong ho chu hung ding, hung tho tho ding katahsan in, tua, jukham sava a na, kingol sah na, amaho chu hung jou lou mai thei ahi na. Kilhen chil na ahi ding joh katahsan. Nang gel dan jong chu khat ahi kit in na, jukham dinga, sava dinga hung ho chu, chilanga chu hung jou lou mai thei ahi nati hin ahile, langkhat a chun kei hung pang kit ta di hin nil kit ta di leng. Eiho hi atamjo hi neilou na, genthei itam uvin, chule lou kilhon nikho tha kilou a, hinkho mang itam uvin. Chuho dinga chu mun gamla um teng le chun gari bhara ahilou le, bhara. Chuchu tile committee ho in na, bus ho reserve a khu khu a kona na tile, amun mun a kona, pung cha kona kipatdoh ding hi tia bus ni ni ham khat asorpi thei ahi. Ajeh chu mun khat seh seh ahung kimang ding ahitan, loupi tah a jong man thei ahi kati nom e. Ache nom ho dinga chu la na, abol thei kati, debate tabang. Kho he na, nang jong hitia chu kinel mong te kati he na, chomkhat chu ilunggel chu isei phat le chun athu chu kinel ding na. Hoi chu hoi jo am ti chu mipi te hon an kilhen ding ahi bou in, eini chu thil decide ding chu hi ding pon na, idei cheh kisei hin. Chule ken district level, district a iman nau ahoina point hin sei kit leng. District a iman teng u le hin, mun khat na ana kigel doh lou khat chu mun khat langa ana kibol na ahoi khat chu. Ahile, mipi te ho jong chutia isei banga chu mun danga che jou lou ho chu ama district a um phat chun kiham bol a chua chu gajao thei na. Ahilou le, i thusim ho ahilou le, i nei le gou ho jong hi mun khat a lhing pon na. Eiho hi mun kithethang chu ihi jeh u chun, langkhat side a na bol ho chun akeh khat na het le, langkhat side a bol ho chun akeh khat ahet le, chuchu in vetkhom phat le chun thil chu hung lhing thei na. Ahile, chuchu, pu chon pa chon lang hilou le, ikhat gou thil lang in sei ta le hen. Abana chu, eiho hi mi bera te jong ihi kit uvin, mi phalou te ihi kit uvin na. Chule, hitia hi district khat a bouseh a state level hung kiman phat le chun, langkhat ho chun, amaho district seh seh kibol uvin, keiho district a bol poi ti tabang jong hi inei kit jiuvin na. Hichu umlouna dinga hi, i district a lunglhaisel a kiman u chu, eiho dingin jong aphai jong chu kati hin na, kei gel dan a chu kahin sei hi. Ahile chuchu, hichan chu ngai tin na, koima jong chu ajou um da ta di tin na. Nang jong na jou pon, ken jong ka jou pon, ahile, hiche, Chavang Kut kimanna a, Kut pa kiman, Kut pa kikou ji hi, koi tabang mi kikou ham ahilou le, Kut pa hi tabang mi hi ji am ti hi, nangman na het le, neokhat nin se na het lou jong le khoh poi na. Hiche Kut pa kikou hi, eiho sunga dinga chu vetjui thei Kut na, vetjui thei pa na, mi pa, achate jong chu, iti sei ding ham, mi lah a dinga chu sin um, sin thei um na, kisase lou, kisangol lou ti taute. Hiche ho tabang pa lolhing ho chu, Kut pa kipansah ji hin na, kei het dan a kahin sei hi. Chong chu, nang jong na het lou lai le, nana kihet be dingin, kahin temin. Ahile, Kut a beauty pageant na jao uva hi, lolhinna nahin neina ahi na. Chubana hi, lungtup tua chu, ajou a kihouna a chu state level, Miss Kut a kadin ding ti vang chu nasei tan na. Ahile, chuchu tailou a, adang ipi ipi a hin kijao le, nahung jao ngal tah jeh a chu na, naneo lai vang chu na, na thanom poi hijongle. Tua nahung jao ngal tah jeh a chu, a line jong themkhat nahin het ding hitan na, chuchu aume, chulanga kitetna hin beauty pageant, chuchu aume ti ho hin nahin het ding hitan. Hichu hi nangma ipi ipi lungtup nanei am ti chu neokhat nahin sei thei ding ham? Hiche hi tile, tua jong hi mabana hin November, December date 1 a khu screening khat aumin na, Orange Queen a na. Hiche jong hi Pathen in aphatsah hile, kaloi ho toh jao dingin kakitem uve. Kipa um lheh jengin Orange Queen a na. Ken jong kahin tep be nom chu Orange Queen seh seh hilou a, Pineapple Queen jong na, ahilou le, Miss Manipur ti ho jong jaona thei chan in hung jao in ti chu kahin tepna nom hin tin chule, tua hi kihoulimna jong chomkhat pi ana hitan chomkhat break ana la hite. Mipite ho tuni khoa, Chandel District level a, Miss Kut kitetna second runners up hinla Vahhoichong Haokip toh kihoulimnau chu break chomkhat ana lau hite. Tuni nikho a Chandel District level a Miss Kut kilhenna a second runners up hinla, nungah Vahhoichong Haokip toh ikihoulimnau chu break chomkhat ina la tauvin, tuhin ama toh kihoulimna ana banjom u hite. Ahile nungah Vahhoichong, ikihouna chu ana banjom hitin, ajo a ina sei ma bangin, Miss Kut seh seh hilou a, beauty pageant langa thanom ho dinga chu, eiho gamsunga dinga, Manipur sunga dinga um ho chu ga kisei le, Orange Queen ahitan, Pineapple Queen ahitan, chule, Miss Manipur ho chu ahitan na. Hichu a dinga hi, nang jong chu, abana ajo a nana sei bangin, Orange Queen a pan kalah ding ti chu nana sei tan ahile, hichu tabanga hi, kigotna itabang nanei em ti chu neokhat nahin sei thei ding. Thua kigotna hi, alhangpi a, tia beauty pageant a ijao dinga hile kigotna ho chu sei jing in kating na. Workout na, tila exercise ho kabol jing in na. Chule, bu te ho hi themkhat khat, ahivanga nikhat na hi thum vei vei tabang na. Kane in, chule, chikiu seh chu hilouvin, Pathen anga jong na, taona kaha bol e, tile, an ngol a taona jong akah kah le kabol jin, chule, iti sei ding ham, YouTube ma jong na, English hihen, ipi question answer hi jong le na, kave jing e kati nom e. Kipa um lheh jengin, kagel sangin nana kigo thupi in na. Eiho lah a chu gasei dinga chu, hitia, exercise ho na, ahilou le dieting gabol ho chu um behseh lou hi na eiho hi. Hitia chu ihina a chu kiding jeng a, kithao hen hun jong le kiding jeng tabang chu um in hijong le athao chu hoimo e tina vang chu ahipoi na. Hijong le chun hichu tabanga kitetna dinga ijao ding teng le chun mi iti um am ti chu. Hitia chu nangma bol banga chu YouTube ho hin ahilou le Google ho a kivetna na. Hitia nabol chu hoi lheh jengin, nang jong mabana hitia chun nahung lolhin tei ding katahsan in chule tua nahin sei chu tua hung khangthah ding, numei chapang neocha cha ho na hitabang lama thu, pan la nom ho dinga jong chu, thumop tabang ahin kipa um lheh jeng amaho jong, ana phatchompi tei diu katahsan in ahi. Ahile tuhin, chilang chu chomin koi tadi le hen, beauty pageant lang hi chomin koi kit tadi le hen na. Tua hin, nanga dinga hi, thanopna, ipi nahi nom am hinkho a hiche hi, neokhat nahin sei thei ding ham? An hinkho a kahi nom chu, numei hin a permanent job na kanei nom in chule, numei mi ja thei na. Chule, kahi, kaneo a pat na kagel hi ahile, kalet teng le vang, kanu le kapa hi in nop tah kasahpi ding, aban teng le, neh le chah ning jeh a kadalhahpi ding, bank account a sum tampi kakoipi ding, chuphat le kakijinei doh ding ahi, hitia hi kana gel peh hin na. Hiche hi, Pathen in eilungsetna le khat teng, kabol lheh ding katahsan in chule, hiche hi kahi nom pen ahi e. Kipa um lheh jengin, nahi nom jong chu, gasei ding chun mi koiham khat chun IAS kahi nom e ahilou le, sap le leng kahi nom e ti chun ikichai thei in na. Ahile nang nahin sei dungjuia chu, thil khat, job khat namu nom ahile, chubana chu nanu le napa ding joh chu nakhohsah kit in. In le lou hoitah sahpi ding ahilou le sum le pai tampi amani dinga hinna thei dinga. Hitia hoitah a koidohpi ding nati chu nanu le napa nalungsetna nangailutna chu akilang thei in ahile. Amani jong tuni khoi kihouna hi jeh le kipa te hon ding katahsan in, hijeh chun, ken jong kitilkhounan kanei in na, nachunga kipa thu kahin sei kit in. Chule gasei be kit leng, ucha sagi lah a nga channa na, nahi in, anga channa nun hitia chu gel thei le chun dang ho chu ipi ti gel ding tam na, hitabang chu nanu le napa dinga chu kipa um tah ahi e ti chu, kahin sei be hin tin ahile, tuhin tu chunga, Chandel district level a Miss Kut nahung jaona a, na designer hihen lang, makeup artist hihen lang ahilou le, hiche sunga dinga nahin boipi ho na. Chu hi, koi koi nahin boipi am ahilou le amaho chunga kipa thu, nasei nom um le nahin sei thei hi. Hiche kipa thu sei ding tile atam in, ken amin kahe, amin cheh in kiphah hih jongle, alhangpi in chun shortcut in hin sei inge kating. Tu chunga designer a eipanpi, Lamka a kanu na, ama ahin, chule makeup artist a eipanpi, ka u Robert ahin, ahin kilhonpi a, Mamang na, amaho chunga jong kipa thu kasei nom in, amaho jaolou hile, imacha kahilou ding ahin, designer in van eikhuipi lou hile, van a ding jong kanei lou ding, chule makeup eibol lou hile, mi lah a dingdoh thei a jong kaum lou ding ahi in na. Chuche in amaho chung cheh a, kipa thu kasei nom in Pathen in atoh lam lam uva phatthei boh jing u hen lang. Chule, designer toh makeup seh seh hilou a, taona jong apan lou teng le, mihem chu imacha akihipoi in na. Chuma bang chun taona amun mun a, taona ahin geldoh jing loi le pai te, chule sopi u le nao, kanu te kapa te, amaho, anaho jouse chunga jong kipa thu kasei nom e. Kipa um lheh jeng in, hiche tua nahin sei tan na, amahon chu ana um lou hile, hitia chu nangma tunia hi mi lah a nadin thei lou ding, chule hitabang title hi nahin lah lou ding, chulai muna kihoulimna ho jong hi ana um thei lou ding ahin, hijongle amaho chengse hung kitho khom a, hitia chu nahin jep mo le, hitia hi title chu nahin lah a, chulai muna hi mipi masanga ihung kihoulim thei ahi jeh chun, amaho jouse jong chu ken jong achung uva kipa thu kahin sei e. Ahile tuhin, ikihoulimna chu chomkhat pi jong chu hina hitan, question jong chu tampi ana seidoh tan ahile, abana hi nam sunga hi, eiho Kuki nam sung ti taute na. Chi sunga hi eiho dinga hi, tua hi, ilhahsam nau, ilhahsamna pen u, ahilouleh, nangman navet dungjuia hi, inam sunga chi um hi, kadeimo tave tia nagel na aum le, chi chu neokhat nahin sei thei ding ham? Chi keima gel dan in na. Question hi apet pet na hung ahi jeh in, kalunggel apet pet na hung kondoh ho kahin sei ding ahi in. Chi nasei a kageldoh chu ahile, social media lang kasei nom e na. Social media hi inam sung uva, ti ham, keima gel dan le, keima mu dan in jong, tulai tah dehset na hin na, kidemtu na lang in jong, imang jong kagu tauvin na. Chi sang chun, lungset in u le nao, gol le pai te ho, kidemtu na, khat le khat kisuhnem tu na hilouvin, kingailutna le kidopsangna le chule, iti ham mi lah a na, mi hetthei a na, i umna ding uva, ti seiphatna langa na, ti ding ham, chi langa iman jo ding uvin katem nom e. Kipa um lheh jengin, answer hoitah, donbutna hoitah nahin pen na. Hitia social media langa eihon imanna pau hi social media aum, iti sei dia, social media kiti le eiho lah a iha man pen u chu Facebook toh WhatsApp hi hin na. Hichea hi eihon iman pen u hi, ibol thei pen u hi kidemto ahilouleh kiseiset to chu ahi jengin. Ahile hichea hi hung kisemdoh na hi ipi ham veleu hen, kidemto na ding, kiseiset to na ding hilou hel hen na. Phatchomna ding na, khat in khat koma phatchomna kimuna thei ding ahilouleh, mi phachom khat chu ahilouleh, jui thei khat na, tahlangna, mi jousen mu theina dinga tahlangna hoa. Chu um theina dinga, min kihoukhom theina dinga min asem ahin na, asem hon. Ahile eihon ahilou lam beh a iman pau hi, kikhel thei leu hen chun deium lheh jengin na. Ahile tun, chi social media thu ihin sei tah ngal le, nang jong, social media ti le, information technology na, in ahop ahitan hichi, mobile phone, ahilouleh smartphone na, chu khang ahitan, chua hi, WhatsApp, Facebook ho hi addict tampi um tan na khangthah ho. Ahile, nang nakimanchah dan a hi, hichu tabang jong hi, nang jong chu naman tei ding hin na, hichu toh hin, nalekha simna hin chule tua, beauty pageant langa, nahung kigotna langa hi, hichu hi ipi ti nakhin kah a na, nahinkho man dan chu, neokhat nahin sei thei ding ham? Chulanga sei dingin, adehset a tu chunga Chandel district na, chulai court masanga hi ken exam kanei ahin. Chi exam kanei vang chun, chulanga hin iti ham, ka timetable hoiten kakisem in na, kakisuhboi sah deh pon, chule YouTube te ho kavet teng le jong, kaphatchomna ding na, English pronunciation ahin na, chule spoken English ho jong kave jin, chule WhatsApp ho jong, u te ho ti ding ham, chua kona suggestion tamtah kala jin na, aphatchomna ding. Aban le, lekha vang chu ti sei ding ham, lekha hi phat jousen jong akisim thei pon, ilunglut kah khat aum jin na. Chi lunglut kah ho vang chun hoiten kasim jin, kalung hung lut lou teng le social media lang chu kalut jin ahivangin, iti sei ding ham, kakisuhset sah behseh e kati nom e. Kipa um lheh jengin, tua nahin sei dungjuia chun nang hi, thil namanchah dan chu, keima tah in jong kahin kipapi lheh jengin na. Kei jong chu, joa kahin sei ma banga chu Facebook ahilouleh WhatsApp, YouTube kiti ho hi kalut pan le chun, kangah ji talou na. Lekha sim phat jong chu kahe beh ji tapon. Ahile, nangin hitia, beauty pageant a nakigotna ding hihen lang, ahilouleh exam a ding hihen lang, hichu tabang aum phat jongle chun thil tamtah nabolna lah a hi nakhin toh lele a na phat hoitah a nakisem a namanchah a. Chule social media jong, u te ho suggestion ho kilahna nanei a ahile, chule, beauty pageant a nadinna dinga jong, mi umdan ho na, min ipi ti bol ham ti ho nakivetna nanei a. Hitia, aphatchomna lang tah a naman chu, nangman najah dan, naman dan chu, asem hon ahin sem dungjui tah a chu naman ahi ti chu, kamudoh thei in, ken jong avel in nachunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Hichu, khangthah ten jong ijui cheh ding jong kahin tem kit in ahi. Ahile tuhin achaina lang thim jong ahitan, Hitabang tunia khoa kihoulimna, Impact TV Kuki Channel ho inam sung uva ihin boldoh u hi, nangma gel dan a, ichan geiya phachom e tia nagel am, neokhat nahin sei thei ding ham? Che aphachom mama jengin, kei tah a konin jong kahe in na. Chutabang social media umlou hile na, kei jong chulai muna hi kahung lou ding ahin. Chuhin, itiham, ihelou lai mi na, ijat ham khat jong eihetsah be in, chule kei a kona seh seh hilouvin, midang eiho nampi a mi hetthei a inei ho jong interview abol ji uvin na. Chua kona chun in ihetlou mi khat jong akihe in, chule mi ahelou lai hon jong, ei jong ahe in na. Chujeh chun aphachom, chu jong chu ahin, chule adang dang jong um nan tin, hichan chu kasei nom e. Kipa um lheh jengin ahile, tuhin achaina dingin, mipi ho koma na ngailu ho, na nam sunga, na kho na veng lhang mi hin, chule Kuki nampi a, na ngailu mi tampi um in chu jouse dinga kipa thu nahin sei thei hi. Amasa in, hitabang phat pha jong ahin pe uva chule, chulai muna ahin umsah, ahin tousah thei a, mi jouse Pathen jal ahin, chujeh chun amasan Pathen kathangvah nom in. Chule kipa thu sei ding tile atam mama jengin, amin cheh a kipah le, phat hi sao tah hung lah thei ahin, chujeh chun, achom lam in hin sei inge katin, apatna pen a, kanu le kapa na, ka insung mite, amahon ei support lou uva, ka thanopna te ho hi, ka talent te ho hi, amaho in, itiham, ei mu nempiu ahilou le, ei support lou uva ahile, chutabang hi ka jao thei lou ding, chule chulai muna jong tuni khong um thei lou ding ahin, chujeh chun amaho chunga kipa thu kasei masa pen nom in, chule mun dang dang a um taona a ahin geldoh jing, Langol a hihen lang, Lamka hihen lang, chule kanu neo te ho, chule kani toh ka gang Lamka a na, chule sum le pai a hi, ei kithopi ka u te ho ahin, mun dang dang a um, nu le pa te ho, nangho jouse chunga jong kipa thu kasei nom in, chule, injo a kasei ma bangin designer teni, chule, makeup ahin, abona nangho chunga jong kipa thu kasei nom e. Kipa um e, tuni khoa boi tah hijongle chun na lekha sim ding ahin, chule, thil dang dang a na kigotna ding tampi um jongle chu nahin dalha a. Chulai muna, ka kounau nahin sanpeh uva, chulai muna kihou thei a um a, chule i kihou, hitia kichai thei a i um jeh in, nangma avelin kipa thu kahin sei in, chule mabana jong, na tohgon tampi um in, nahin sei ma bang chun na kigotna ho a jong chun, hung lolhing tei in lang Pathen in lolhinna nahin pe jing hen ti chu kahin vailhahna nom ahi e. Kipa e. Kipa um in tuni khoa Chandel District Level Chavang Kut iman nauva second runners up hinla nungah Vahhoichong Haokip toh kihou nau chu hichan chu hitan. Chule tua hi, mipi te ho koma ka tepna nom chu Impact TV Kuki Channel inei u hi kum khat jong ahung val tan ahile tua hi, mabana tohgon tampi um in hiche na dinga hi tua ngaicha pen chu, camera ahin hiche hi, Impact TV Kuki Channel a dinga camera chohna dinga, tohgon hung kinei ding ahin, chea dinga jong promotional video hung kisem ding, chule hichea chu, bank account number ho hung kipe ding ahin, mipi te hon kithopi thei ana kithopi u hitin, pi thei khamkham in ana kithopi jing u hitin, i nampi uva dingin, natong jing u hite ti chu mipi te ho koma kahin temna nom hintin, chule tuni khoa i kihoulim nau chu hichan chu hitan, mabana Impact TV Kuki Channel a hung kibol, Chipin Thei Talk Show a hi, koi guest a hung panga chule, koi toh ina kihoulim diu ham ti chu ana ngah cheh utin thanom tah in pan la jing ute ti chu, kahin sei nom ahi e, ka kipah e.